Wenn ik ahnt harr, dat he so vull Eifersucht sitt, denn harr ik mi liekers noch besunnen. Un wenn ik dor nu an denk, dat ik mit em hier mank de Dannen noch Johren un Dag sitten schall, denn kunn ik verrückt warrn. Vögeln, loop em weg! Tja, un wat bün ik denn? En weglopen Fru. Wo schall ik denn hen? Nee, dat Best weer west, wenn he statt den Bahnmeester afsuust weer. Denn harr ik nu sien Pension. Un denn wull ik woll sehn, wat ik mi nich een toleggen kunn, de mi gefallt. Du musst dor achter kamen, wat he egentlich hett. Ik heff dor so mien Gedanken, weetst du. Aver man dröff ja nich allens seggen, wat man denkt. Ik meen man, dat mutt wat mit den Bahnmeester sien. Mit den Bahnmeester? Ja, dat heff ik ok al dacht. Du musst tosehn, dat du dat op jichtenseen Oort ut em rutlocken deist. Un denn maakst mit em, wat du wullt. Ja, ja, so geiht dat hier ok nich mehr wieder. Dor is he al. Un ik wull doch vörher weg. Nu hest du mi so lang ophollen. Ja. Dag, Börgermeister. Dag. Na, hest dien Streck wedder afstevelt? Ja. Weren keen Schruven los? Nee. Bloots een. Man de ole Schruuv kann keen Minsch fastkriegen. Wat is dat denn för een? Sitt de bi di in'n Kopp? Nee. De ole Schruuv büst du. Oh, du Knatsche, du. Hest dien Botter betahlt kregen? Jo, wat schull ik denn woll, nee. Aver dat is jo nich dien Saak. Nich mien Saak. Ik schall man eten un ik mag keen unbetahlte Botter, de warrt mi in'n Hals jöken. Nu seh man to. Anner Lüüd wüllt ok Botter op Broot hebben. Geihst glieks na Stadt oder hest noch en annern Weg to maken, Meiersch? Ja, du, ik mutt noch na de Lüüd op'n Hogen Kamp rop. Oh, dat is aver schaad. Ja. Ik harr sünst mit di gahn kunnt. Ik mutt nämlich ok noch na Stadt. Ja, also, tschüss, mien Deern, ne? Ik mutt man mucken, anners geiht mi dien Biethund noch an de Been, du. Wat seggst? Du wullt noch na Stadt? Ik will nich, ik mutt. De Kaffee is op'n Rest un den mutt ik ok noch woll hebben. Tja, kann ik di ja morgen mitbringen. Ik mutt na den ne'en Bahnmester wegen de ole Barrier achtern an'n Swarten Weg. Och, wat, denn bringst du mi wedder nich de richtige Wull as letzt. Un denn gifft dat nix as Larm un Striet. Nee, ik gah lever sülven. Hüüt Vörmiddag passt dat ok jüst goot. Tüünkraam. Geev mi de richtige Proov mit, denn bring ik de richtige Wull. Worüm bruukt wi nich een Dag achter den annern na Stadt to büxen? Dat seggst du mi jedes Mal. Siet den Bahnmester sien Begräffnis bün ik al de ganze Week nich wedder na Stadt kamen. Is ok nich nödig. Dor quäl ik mi ok graad üm, wat du dat nödig finnst oder nich. Ik maak mi trecht un gah los. Ik bün doch nich dien Göör. Du geihst nich weg, wenn ik di insluten schall. Glöövst du egentlich, du kannst mi hier rümstöten? Dor weet ik mi gegen to wohren. Un wenn du nich alleen in't Huus sien magst, denn holl di doch den Hund so lang in de Stuuv. Wullt mi ok noch för'n Narren hebben? Verdreiht Wief. Denn wehr di ok nich as so'n Narr. Aver dat kummt bloots von dien Supen, dat du in letzte Tiet anfungen hest. Dat kannst nich af. Dat büst nich wennt. Duert nich mehr lang, denn sühst wedder Müs lopen. Mit so'n Banghaftigkeit fangt dat an. Un ik segg di, ik will dat nich hebben, dat du na Stadt geihst. Du trickst di wedder ut. Dor fraag ik di doch graad üm. Laat mi gahn, segg ik di. Ik sluut di in, wenn du nich hören wullt. Ik warr di wiesen, wo keen Herr in'n Huus is. Du büst mi villicht en schönen Mann, de sik von gemeene Klatschwiever heel un deel to'nanner maken lett. Ik segg, schasst di wat schamen, hier so'n Larm to maken wegen so'n Görenkraam. Schamen schasst du di. Un ik gah doch na Stadt. Un ik segg, Kinners, Lüüd, ji gröölt jo ja an, dat man wiet över de Streck weg hören kann. Wat is denn bi jo wedder los? Ach, se schall nich na Stadt. De Keerl hett en Vagel. Ik laat mi nich von em in't Huus insluten as so'n Denksteern. Ik heff wat to besorgen un ik gah na Stadt. Dat will ik doch mal sehn, wat mi hier een ophollen kann. Ik warr di wiesen, dat ik dat kann. Begriep di, Jörs. Kumm, sett di daal un laat di begöschen. Ik will ehr noch mal an de Mangel nehmen. Ach wat, se schöll nich weg. Se schöll mi nich alleen in Huus laten. Du wullt nich geern alleen wesen? Goot, denn bliev ik so lang bi di. Heff keen Angst, dorüm bruukst du nich hier to blieven. Se schall wegen den Klatsch nich na Stadt. Nix as verrückten Kraam is dat Tüüg. Duert nich mehr lang, denn is dat. Laat ehr, Jörs, reeg di nich op. Kumm, bliev sitten. Is ja de ganze Kraam nich weert. Ik heff Tiet. Ik bliev so lang bi di, as se na Stadt is. Höörst? Na ja. Na ja, wenn du dat wullt, denn mag se mienwegen to'n Düvel gahn. Aver ik heff keen Angst. So'n Tüünkraam. Nee, nee, glööv ik ok nich. So, ik gah nu weg. Gah na Stadt. Ik bliev so lang bi em. Aver dat segg ik di, wo du op af wullt, dor will ik di denn doch en Sticken vörsticken. Wat ik will, dor schall mi nüms in to wedder sien. Ok mien Oom Holtfuck nich. Oh Minsch, ik kunn ehr männigmal, so kann de in en Grull bringen. Ja, ja, ool Jung. Dat kann ik di toglöven. De Deern hett den Düvel in't Lief. Aver du musst nich jümmer mit ehr krakelen. Un denn ok dat Supen musst laten. Dat bringt di ja ganz uteneen. Dat kannst du doch op de Duer nich af. Ik mutt den Kööm hebben. Ik mutt dat in mi bedüsen, wat mi sünst... Ach Minsch, Oom. Wenn dien Süsterdochter mal för dat, wat se ut mi maakt hett, bi unsen Herrgott instahn schall, dor kann se noch bannig bi in de Kniep kamen. Ik mutt nu rut. Aver Angst heff ik nich. Dorüm bruukst di hier nich optoholen. Ik warr mit em fardig. Ok in Dood. Ik bün ja ok in Leven mit em. Wat kann so'n Deern ut en goden Keerl maken? Aver ik will doch mal versöken, wat ik dat nich opholen kann. Is Telegrafist Düring dor op Station? So, will jüst weggahn. He mutt mal op en poor Wöör rankamen. Wüllt Se so goot wesen? Nee, hier is nich de Bahnwärter, hier is de Holtvogt, mien gode Herr Lüring. Wat dat deenstlich is, wat ik von Se will? Aver seker. Dat is lieks de Welt so deenstlich as dat weer, wat Se hier vör en gode halve Stünn mit mien Süsterdochter snackt hebbt. Oh, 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 oh. Man jümmer suutje mit de jungen Peer. Ja, ja, bün glieks fardig. Toeerst schall ik Se seggen, dat Se hüüt op mien Süsterdochter nich töven bruukt, se hett doch keen Tiet to kamen. Un to'n Tweet segg ik Se dat: Wenn Se Bahnwärter Jörs sien Fru noch länger nasnüffelt, denn snack ik mal mit den Stationsvörsteher oder schriev an Se Direktion. Un mien Woort gellt, wat, dor köönt Se op af. Denn sünd Se in en poor Daag versett un över alle Bargen, so gau as Haas, wenn de Hund blafft. Un to'n Drütt: Wenn ik Se liekers noch mal hier in Bahnwärter Jörs sien Revier rümhahnjökeln seh, denn kriegt Se so veel Schacht, dat Se sik annern Daags von den egen Schinken Möhrbraden snieden köönt. Fardig! So, dat hest weg. Stine? Stine? Tja. Vertell mi noch mal, wo stickt se denn? Stine! Stine! Is nich weggahn, wie dat hier, Stine? Wat is denn los? Wat röppst du na mi? Vertell mi noch mal. Wenn du achtern Desk büst, wat giffst denn keen Antwoort? Wat wullt du denn? Wat schall ik? Nix will ik. Wull weten, wo du steken deest. Un wenn du achtern Desk büst, wat seggst denn nix? Dat warrt mit di würklich mit jeden Dag slimmer. Nu dörv ik nich mal mehr na achtern gahn. Meist kunn man lachen, wenn ik nich so verreckt weer. Laat dat Gestichel! Anners is glieks wedder Krakeel in Huus. Un ik heff keen Lust mehr, jümmer un jümmer wedder Krach to maken. Wat blafft de Hund denn? Dat maakt woll de Storm. Warrt nich lang duern. Bi den Storm, denn sitt wedder Leitungsdraht tosamen. De kannst morgen wedder in eensen Weg op de Masten rümkladdern. Wat blafft de Hund denn bloots? Laat doch den Hund, as wenn de nich ok eens mal blafft. Is vörhen nich al Naricht kamen wegen de Leitung morgen fröh? Ja, ja. Wat hett denn de verdreihte Hund? Jo, laat doch den Hund blaffen, so veel as he will, du hest di doch sülvst nich üm quält. Laat mi!